Bienvenidos al apartado denominado Ruido, Redundancia y Entropía. Trataremos de abordar dentro de él su concepto, sus diferencias y de qué manera los aspectos técnicos de cada uno de estos puntos pueden interferir en la comunicación como oportunidades. El objetivo de esta unidad es identificar el esquema teórico de un sistema de comunicación para la comprensión de la estructura del proceso de estímulo-reacción. Empezaremos entonces por hablar por el ruido. ¿Cómo podemos definir al ruido en la comunicación? Bueno, lo primero que debemos recordar es la palabra señal. Se denomina el ruido toda señal no deseada que se mezcla con la señal útil que se quiere transmitir. Recuerda para el examen esta palabra, ruido asociada a la palabra señal. El resultado de estos diversos tipos de perturbaciones que tienden a enmascarar la información cuando se presenta en una banda de frecuencia de espectro de la señal, es decir, dentro del ancho de banda. Es importante resaltar entonces que cuando identifiquemos la definición de ruido, vamos a asociarlas con tres palabras. La primera es la señal, la distorsión y la forma de que ésta puede alterar algún tipo de información. Pero ¿cuáles son estos tipos de ruido? Pues bien, podemos identificar 4 de ellos. El primero es el ruido físico, en donde es externo al emisor y al receptor e incluye cosas como cualquier sonido que impida que se hable y se entienda correctamente. Un ejemplo de él puede ser el sonido elevado de la música en un bar, una obra de construcción e inclusive podríamos mencionar el tráfico. En el segundo punto podremos abordar al tipo de ruido psicológico. Este tipo de ruido es una interferencia mental que impide que el receptor escuche el mensaje. Puede darse por tal vez que tengamos algún problema, alguna idea que estemos trabajando internamente y no estemos predispuestos en una comunicación. De esta manera nos podemos distraer a través de nuestros pensamientos con otro tipo de temas mientras alguien nos está hablando. Tenemos el aspecto técnico, que finalmente en él podemos mencionar que depende muchísimo del medio que se esté utilizando para la comunicación. Es decir, si falla un teléfono, pues al hablar existe interferencia o a través de un ordenador, existe problemas con el micrófono, probablemente de esta manera se generan los problemas de transmisión y claramente se los puede definir como aspectos técnicos. Otro de los puntos que podemos resaltar es el tipo de ruido fisiológico. Cuando es un problema físico el que interrumpe o impide la correcta comunicación. Y se produce este tipo de ruido donde el participante, tanto el emisor como el receptor, podrían estar enfermos o con algún tipo de problema físico, ya sea un oído tapado o algún tipo de migraña. Es decir, todo aquello que físicamente pueda afectar nuestra comunicación se va a incluir en este tipo de ruidos. En otros autores también se mencionan los tipos de ruidos como semánticos, que es donde el emisor y el receptor no comparten el significado del mensaje. Y aquí se produce también un tipo de ruido, porque es muy común si una persona te habla de un tema en el que él es experto y probablemente se le dificulte al receptor el conocer de este contenido o poderlo aterrizar. Un ejemplo podría ser un médico, un paciente, un abogado o un científico tratando de exponerle a un grupo que no maneja el mismo contenido técnico de lo que se está presentando. De esta manera el receptor pues no entendería y existiría un tipo de ruido semántico. Sigamos. Dentro del aspecto técnico, podríamos mencionar que se pueden presentar 3 características al momento de abordar el tipo de ruido técnico. Es decir, se pierde la precisión del contenido, existe una dificultad en el sistema de co y deco, que significa el sistema de codificación y decodificación,
Y claramente, al utilizar algún tipo de equipo, recuerden que en este tipo de ruidos lo que ocurre es el empleo de un dispositivo o un canal, pues puede existir también un aspecto de falta de compatibilidad que también puede estimular al ruido. En el aspecto semántico, que es el otro tipo de ruido que habíamos abordado, pues acá, ¿qué ocurre si se presenta? Claramente, lo que va a presentarse es la dificultad del entender la información, el lenguaje y la formalidad o el tipo de contenido que estamos presentando. También permite una pérdida de la información, es decir, que cuando estoy explicando algo, va a existir gran parte de esa dificultad de poderlo comprender y eso será una pérdida dentro de la comunicación y claramente la precisión de lo que queremos comunicar. Es decir, como emisor tenemos un objetivo de comunicar algo y al existir una pérdida y un complejo lenguaje al utilizar, la precisión de este objetivo probablemente no se cumpla. En el caso de la efectividad, como característica, si existe o no ruido, pues vamos a poderlo entender cuánto esto afecta. Es decir, cuando alguien no entiende algo, ¿afectará o no afectará? ¿Genera o no un efecto? Es decir, probablemente sí exista un ruido físico o semántico o psicológico, pero la afectación se da en el entendimiento. La redundancia es una propiedad de los mensajes. A diferencia del ruido, recordemos que este será la señal, la distorsión y la alteración. Mientras que para la redundancia es una propiedad del mensaje que consiste en entender partes predecibles del resto del mensaje. Y por tanto, en sí mismo no aporta una nueva información. Hasta ahí, redundancia, propiedad del mensaje, no aporta una nueva información y se genera a través de la repetición de esta información. Entonces, podemos decir que la redundancia en el lenguaje son maneras de expresar las cosas repitiéndolas o reiterando ciertas palabras, ideas o conceptos, que tiene por característica enfatizar el mensaje a transmitir. En la teoría de la comunicación se considera a la redundancia una propiedad del mensaje gracias a que existen partes o repeticiones predecibles que realmente no aportan nueva información. Se puede inferir del resto del mensaje. Y sobre todo es una estrategia fundamental de la comunicación para evitar malos entendidos o errores en la codificación y decodificación. Lo mismo podríamos sugerir ciertos ejemplos que podemos identificar en esta diapositiva, como subir arriba, entrar adentro, cadáver sin vida, o decir María que bajó para abajo, o qué sé yo, mamá trapeó toda la casa con el trapeador. Todas y cada una de ellas son redundancias. ¿Pero todas las redundancias son malas? No, no siempre son malas. Todo depende de la intención del emisor que quiera dar, diciendo lo mismo, pero en diferentes palabras. Nos pueden ayudar claramente para poder ayudar a comprender el mensaje o hacer hincapié de lo que queremos transmitir. Sin embargo, hay que resaltar algo. Podría convertirse en una desventaja la redundancia si la utilizamos de manera inadecuada en el momento en que querramos repetir en reiterados momentos cierta información. Esta se podría volver aburrida, repetitiva y claramente perdería su característica de ser breve y precisa en una comunicación. Es por esto relevante que en este segundo apartado la redundancia debe tener y cumplir un objetivo de comprender o impulsar a la brevedad de la información. Revisemos entonces ahora la entropía. En este último apartado de la entropía, podemos identificarla entonces como una medida de incertidumbre de una fuente de información. La entropía también se puede considerar como una cantidad de información promedio que contiene los símbolos usados.
entendiendo por símbolos como las palabras, ya sean estas algún tipo de símbolo como el, a, que aportan poca información, mientras que hay otro tipo de símbolos o palabras como acciones, correr, nadar, niño, persona o cualidades que generan un mayor tipo de información al momento de comunicarnos. Si de un texto nosotros eliminamos la palabra de, a, que, probablemente se pueda aún asimilar el contenido, mientras que si eliminamos de una oración las acciones o cualidades, ejemplo, el niño está nadando, probablemente niño nadando se sigue entendiendo qué acción está cumpliendo el niño, pero si eliminamos la palabra nadar, solamente niño, no tendríamos una comunicación completa. ¿Esto qué quiere decir entonces? Que cuando todos los símbolos, textos, son igualmente probables o probablemente relevantes, la entropía es máxima. El concepto de entropía también se puede encontrar en otros espacios, como por ejemplo la termodinámica, o también se lo suelen aplicar en mecánica estadística. En todos los casos, a la entropía se la relaciona como una medida de desorden o que también pueda promover dentro de la comunicación una medida de incertidumbre, ya que la información que se genera puede tener ciertas dificultades en su reducción o puede aumentar la incertidumbre o eliminarla dependiendo de la cantidad de símbolos o palabras, ya sea está la velocidad, también como característica, y la cantidad de palabras que nosotros empleemos para poder ordenar nuestras ideas. Mientras nosotros utilicemos correctamente la entropía o el orden de nuestras ideas, de nuestras palabras, va a existir menor posibilidad de incertidumbre de la información, lo que va a permitir como resultado un concepto asociado directamente con la facilidad de comprensión y de relevancia de lo que tratamos de expresar. Si coordinamos correctamente la intención de una comunicación, entendiendo así a través de una comunicación una introducción del tema, probablemente o presentar antecedentes de lo que se va a comunicar y tener claro un cierre o una conclusión, probablemente no exista un desorden de lo que tratamos de proyectar. La velocidad generará también una dificultad en la forma en la que estamos comunicando y las barreras de transferencias pues existirán en menor escala. Recordando que no solamente en la comunicación los efectos de la entropía afectan. Dentro del ruido también es un formato en el que puede existir una alteración de la comunicación y también la redundancia es otro. Cada uno de ellos, de los que hemos conversado el día de hoy, si sabemos utilizarlos como oportunidades, pueden ser relevantes al momento de presentar una comunicación estratégica. El escuchar, el entender o comprender las necesidades de un consumidor podían ayudarnos a que poder eliminar la cantidad de ruido que se puedan presentar, se puede utilizar correctamente a la redundancia como oportunidad en cierto tipo de escenarios y a la entropía para poder emitir correctamente un mensaje entre el emisor y el receptor. Entonces podríamos considerarlos como oportunidades y no solamente como desventajas, siempre y cuando podamos conocer lo que el receptor necesita, lo que el receptor, dónde quiere que se lo comuniquen, en qué medios, en la cantidad de información, la precisión de la información para evitar la redundancia y el orden en que presentamos los contenidos. Otro de los puntos que podemos resaltar es las recetas dentro de la comunicación. ¿Cuáles son esos errores? Pues inicialmente, recuerden que toda comunicación tiene un objetivo que cumple, que es emitir una información que sea captada y decodificada por un receptor, pero si no conocemos a quién nos vamos a dirigir,
Este sería nuestro primer error en una comunicación, la mala identificación del público objetivo. Por ende, si no tenemos claros quién sería ese grupo objetivo, entonces también se presentaría el segundo error, que se conecta con los objetivos equivocados. Estoy comunicando a una audiencia en la forma equivocada o en los medios errados. Y claramente también otro formato, si hablamos específicamente de las formas en las que hoy consumimos, pueden ser un ejemplo, una selección de modelos de pagos no apropiados. No siempre todo lo que se comunica se debe vender. En muchos escenarios, la comunicación estratégica también impulsa un tipo de estimulación de identificación cultural hacia una organización, un producto o un servicio. Por eso es importante resaltar la identificación de qué quieres escuchar como consumidor, qué quiere el consumidor, en qué medios quiere escucharlo y además de qué manera él quiere vincularse, no solamente a través de un aspecto comercial o transaccional, sino también a través de una estimulación de un formato de comunicación, de acercarlos culturalmente hacia esta organización. Es importante como receta cuando planteamos una comunicación, el tipo de presupuesto que estamos estimulando, no siempre las mejores ideas traspasan la cantidad de ingresos, la saturación de si mientras más exposición tengo en los medios de comunicación, mayor eficiencia o redundancia estaré presente en todos los espacios. Probablemente no siempre funciona de esta manera. Otra cosa es el tipo de formato. Recuerden que habíamos hablado de los aspectos técnicos. Entonces, estandarizar nuestros formatos no siempre es beneficioso porque no todos utilizamos los mismos equipos y los mismos medios. Y no todos los formatos se aplican para esa información. Otro de los aspectos que pueden ser errados es los tipos de medios que utilizamos. La importancia de identificar una correcta codificación de la información es en qué medios están mayormente expuestos nuestra audiencia e identificar ese aumento de tráfico a través de las métricas. Nuestras mejores decisiones siempre se van a dar a través de una lectura de los comportamientos de nuestra audiencia en los medios que estos se encuentran. Y la adaptación, que también es relevante, porque todos y cada uno de los consumidores viven ciclos de vida y por ende la comunicación no puede mantenerse después de 5 o 3 años de la misma manera. Cada comunicación o cada codificación del mensaje que queremos emitir siempre tendrá un nivel de adaptación bajo los ciclos de vida de estos consumidores. En conclusión, podemos definir que existen estos 3 regalos, que es la redundancia, el ruido y la entropía, y los vamos a identificar como regalos porque son oportunidades, en donde si las podemos reconocer en nuestro proceso de comunicación estratégico, servirán de utilidad como apoyo, donde la redundancia puede sumar a la falta de pérdida de comunicación al estar presente en una audiencia, el ruido tratando de evitarlo o entendiendo cuáles son estos tipos de ruidos que hoy enfrentamos como sociedad, ya sean estos de tipo físico, psicológico, o también la entropía en el orden de los contenidos que estamos generando. Recuerda que parte de la receta que hemos presentado el día de hoy, de los errores más frecuentes, es no conocer nuestra audiencia, manejamos un tipo de presupuesto, el tipo de formato que solemos emplear no siempre es el más adecuado y no es algo que se adapta a los canales donde está nuestro grupo objetivo, y finalmente que no toda la comunicación dentro de una organización debe ser de un aspecto de compra y pago. Espero que cada uno de los temas que hemos abordado el día de hoy sean de utilidad. Recuerden que hay un contenido de refuerzo y si existen dudas, pues están los canales oficiales. Gracias por acompañarnos.